Балыыһа билиҥҥи диэтэ 1962 йылтан үлэлии турар. 1967 йыллаахха балыыһаҕа эбии пристройка амбулатория тотуллубута. Уопсайа балыыһа сүрбэ биэс үлэһиттээх, уон үс медицинскай анал үөрэхтээх, уон икките тиэх үлэһиттэр. Балыыһа биир түмсүлээхти үлэлиир, бары үлэһиттэр элбэх сыл балыыһа үлэлээбит сташтаахтар. Стационарга сүрбэ биэс местелээх, медсестраннан билигин үлэлииллэр, эдэр сестерилэр Босикова Галина Галиновна, Куличкина Маргарита Карловна, уонна өр сыл үлэлээбит, отуп биэс сыл үлэлээбит Игнатьева Марфа Васильевна, ветеран наставник үлэһит, Докторова Матрена Васильевна, сүрбэ хыл сташтаах медсестралар. Санитарканнан үлэлии жаллар элбэх сыл үлэлээбит Мальцева Дарья Петровна, Мухина Мария Ивановна, Слепцова Евдокия Николаевна, Слепцова Наталья Галиновна. Қатырык участковой балыһатын заведующейнан үлэлиир Гермогенова Аграфена Денисовна. Аграфена Денисовна 1907 авсылдаахха Государственный университеты бүтерен баран қатырык участковой балыһатыгар заведующейнан ананан келен баран бу күнгө дылы хебедисейнен үлэлиир. Аграфена Денисовна үлэлээбит сылларын усталарыгар қатырык участковой балыһата улууска бастыңнар кеккелеригер сылдьар. Галина Панасьевна 95 сылтан хатырык участковой балыһатыгар детской педиатрынан үлэлиир өр сыл сташтаах терапевт иделээх үлэһит. Участковой балыһа клинической лабораторията агуан сетте хылтан үлэлиир билигин фельдшер лаборант Бугаева Полина Васильевна үлэлииһиддер. Бу лабораторияга 5 арас кан анализин көрүңө оҥохуллар. Мача 3 көрүңө оҥохуллар, гельмиңҥэ 2 көрүңө көрүллер, мазок көрүллер, уонна да атын арас анализтары көрүллерлер. Бу смотровой акушерский кабинет манна постоянно үлэһит пока суах билигин временно Слепцова Зинаида Семеновна холбуяһыддьар идетинен фельдшер-акушер, үлэ ветерана наставник үлэһит. Балыыһа физия кабинета 1997 йыллаахтан үлэлиир физия кабинетка процедуралары оҥорор Куличкина Альбина Семеновна сүрбэһит тыл хетте хылсташтаах эм үлэһитэ. Манна 15 арас көрүңнээх физия аппаратуралар ону таһынан сүрэҕи экегигет усталлар арас тымныйылары жарга ырыларын уонна даатын ырыларыга туһалаах процедуралары оҥоттуллар. Электрофорезистин процедура бу эми отунан гладиасырыгар килдеребит бу бронхиттабыт. Бу мана хлористый кальций кирер отунан булын түргенни күтөрелдер. Так, bu kiyi boğulanı boyuydu verdir bana. Bana eminen Navakayını sürekli var ki verelim. Zaten ne doğru hiçbir boğulan nereye gider? Şöyle boğuğa. Bu хроническое yaralarga, jarhalarga самый üçüge процедура. Türgeni doğru. Ini sekolah rantai. Процедурна чаги бәте минутete битте аны бәте билдерен сыгыр. Келде? En чагын көрүнүм. Мен бем чагын турдум. Контроллама. Билинне. Спокойно ник сатагат. Всегда шөйдүк түргөнүк тугылыр. Бу микроволновые волны ден аппараты надо луч, шөйдүк тутармын. Шөйдүк тут. Хәтта туттун. Бу мен бәте аппарат всегда современный. Бу 5-6 минутта турдум, 6 минутта болгон бен автоматически бәте үчөй бәте тарахсар. Үчөй бәте бар хәтта. Ул хамсатыма. Так.
Острай, сурункулларга, улахан раналарга бу тарбаха панарисиге ин түрген байта кахарар. Переломларга ин. Ну, турина тарим. Тарбаха на выше подними. Вот барданы бала мана бу свечение. Куата ота курдакты барда тарбаганы хадыр бу песочный чагын биттагын билдер. Самай түбүктә үлеләх терапевт фельдшер үлете болар. Терапевт хогар манна приемга лорар. Фельдшер Данилова Саргалана Вячеславовна. Саргалана Вячеславовна хатыр күлеләвите уанча барда уже. Прививочный кабинетка Слепцова Татьяна Васильевна үлелир, кини профилактической үлете ара сыры утары прививка марута, оголорга үс ыйдарыттан сағалан дифтерия утары прививка махуллар нәлейне барыта қабылдықта. Бу бериннен туанан прививочный кабинет биллерер. Быйыл 1996 жылга дифтерия ырытал бәбитинен олықтақ нәлейне бары сүйбалта сағаттан өйә кыржағас киеға тие, 472 кие бары прививка ылықтақтыр. Прививка ылаларгар бәйлері шпристәқ кәлелер әбәтер бірді тыынча хоккобай төләннер прививкалалар. Зуботехническая кабинетка сетихиләқтек үләли хиджер опыттақ 10 сыл стажтақ Данилов Алексей Афанасьевич. Уғыллар, уғыллубат тиз протесторан уғыллалар, сыната үйәһә онналлара уғыллар протестка оңоттурар боллахына уапсая 400 әбәтер 500 тыынча хоккобай төлүүгүн. Уғыллубат тимир тизке бир тимир тиз коронка 9 тыынча хоккобай, бастакы 2 группалах инвалидтер үлеләбәт пенсионердарга тиз протестора босқоңы хуллаллар. Тиһи әмтир кабинет билеген оскола хигер үлели хиджар, манна үлелир элер үлехит Андреева Анна Петровна. Анна Петровна Иркутскайдағы медучилищені 94 сылга битерен баран, бәйті түрәбіт дойдутугар хатырға келен үлетін сағалады. Бу кабинетка оғылыртан сағалан улахан жоңға тие, босқо тиһи пломбалыр, турар, уанна әмтир. Улуска биллер бастыкы категориялах аптечный пунга заведующейнан Портнягина Зоя Калинична үлели хиджар. Кини өрсыл үлеләбит ветеран үләхит, кини бәлемеме ағалан атылыр, арас микстуралары, мастары, растуардары бәйте оңырыр.